Mālō, Pati. Sai. Kai alanga le poke ki mea Tonga ai ke pā ki tau ni pā. Pensimani, hala mai heni. Nisi. Anderson. Ei, ke pat, mālō, mālō. Sai. ʻIo, mālō. Tangimausia, kole atu ke ke lava mai ki muʻa. Kea. Kui ko eni ʻa Kepina. Fineʻeiki. Mausia. Saint Paul. Okay, mālō ka. Fāmili ʻoku kei tuʻa ke mou meʻa mai ke Sea. Sai ka tau kamata. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, fakatapu ki he houʻeiki, pehē ki he fale kau matāpule. Fakatapu ki he faifekau ʻo ʻAloto. Fakatapu ki he fahu. Fakatapu ki he taʻahine birthday ʻo e ʻaho ni, kia Katilina Kessler Tapuru. Fakatapu ki he ongo fāmili mo e ngaahi maheni kotoa pē. Fakatapu kia Sola mo Avulangi, ʻoku tau kau fakataha he feohi fiefia ʻoku fai he ʻaho ni. Kauʻatā ke u meʻa atu e tangata tuʻu atu mei muʻa. Ko hoku hingoa ko Tunuloa Vainikakau Fano. Ko u lele mai mei he kiʻi fekitulī Ngaahi Pata ʻo Fele ʻa e meʻa. Pea ko u takai fala ki he folo Falaola, pea mo e hala Alipate ko e motuʻa. Naʻe fili pē au ʻe he taʻahine ʻo e ʻaho ke u haʻu ʻo MC he ʻaho. Ko e fili naʻe faingataʻa. He naʻe fili au mei he mata ʻo e lauafi. Sai ke tau ʻilo. Ka ko ia, ka tau kamata e ʻaho ni. Ko e kiʻi fakaongoongo atu pē naʻe ʻi mai e fale. Ko e bathroom te tau fakahaofakasi pē, te tau MC e pō. Ko e bathroom's over there. Come from the entrance. Girls and boys bathroom are over there. If there's fire or any emergency that happens, we all go together and meet up at the front and exit the front door. Also, no smoking in the building and no vaping. So I think there's a designated area outside of the building where you can go and smoke there. So, further ado, let's all stand up together now. Ke tau kātaki atu pē, ke mou tuʻu hake ki ʻolunga. Ke tau talitali e taʻahine birthday, Katrina Kessler Tapueluelu. DJ, taʻi mai fasi e taʻahine birthday. ʻOtua, mau tapa ki ho ʻao ʻi he ʻaho ni. Ke fakafetaʻi kiate koe, he tauhi moʻui ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ngata ʻi he tauhi moʻui, ko e fakataulanga ʻa Katerina ʻAliana Kesela Tapueluelu. Mau punou ʻo lolo atu ki he ʻaho, ke tali kimautolu ʻaki ʻemau feilaulau fakafetaʻi ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 535 himi. Tau hī. ʻOfa, holo siʻa ʻofa ē, mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa. Ko e feinga hoku loto ke taitai, lau lahi, māʻolunga, mo e lōloa ʻo e ʻofa. ʻOfa holo siʻa ʻofa na, ko hai ʻe lava hono fakamālō? Kau fiemiki ʻi he angahala, ʻofa tuʻungaʻa, afe ʻi tauʻalo. ʻE Sīsū, fakafonu ʻofa au, ʻo taki ki he matavai moʻui. Ke u toutou utu ai he ʻofa maʻu, ke u mātā ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. Pea ka ʻilo ange te u sio ʻa Sīsū tonu ke mātā. Te u toki ʻilo kano ʻa e lōloa, loloto, māukupu, ivi lahi he ʻofa holo. ʻOku ʻikai ha manavahē ʻia ʻofa. Kae kehe, ko e ʻofa haohaoa ʻoku ne kapusi ʻa e manavahē. He ʻoku ʻi ai ha tautea ʻi he manavahē, ka ko ia ʻoku manavahē, ʻoku teʻeki fakahaohaoa ia ʻi he ʻofa. ʻOku tau ʻofa ʻe kitautolu, koeʻuhi ko e tomuʻa ʻofa ʻe heʻene ʻAfio kiate kitautolu. Tapu pea mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau haʻohaʻonga ni. ʻOtua, ka ko e ʻOtua fakatōmasi. ʻOku ne masi ʻi langi, masi ʻi māmani. Tapu ki he fānau, kae ʻumaʻā siʻi mokopuna houʻeiki. Fakatapu atu Tapueluelu, kae ʻumaʻā siʻi fale ʻa e kau matāpule. Fakatapu atu ki he haʻa lotu, kau faifekau, meʻa heni, mo ʻetau maʻunga kelesi mavahe ʻi he ʻaho ni. Fakatapu ki he ongo setuata, kāingalotu ʻo Vai ʻo e Moʻui, kae ʻumaʻā e kāingalotu hono kotoa pē. Fakatapu atu ki he taki mai talavou, kāingalotu Vai ʻo e Moʻui. Fakatapu mavahe heni ki he fāmili. Tapu kia Semisi, ʻo Māmā ʻo Keti. Pehē ki he fānau hono kotoa pē. Fāmili ʻo Keti. Pehē ki he fāmili ʻo Semisi. Kae ʻumaʻā e fānau hono kotoa ʻa Semisi Maʻu, ʻUtukalongalu, Keleti, mo Siaosi. ʻE puke faingamālie mo e tuʻatuʻa ʻi he fakakakato, fakamonū, koloa, ʻoku ʻomi ʻe Ketelina Maʻaku ʻi he ʻaho ni. Ko ʻeku fakamālō ko e mahino kiate au, mo ʻeku fiefia, ko e loto lelei ʻa Semisi, Māmā ʻo Keti, ʻi he lotu ʻi he taʻu 21 ʻo Ketelina. Mei heʻeku moʻui meaʻi, ko Semisi, ko e tangata malanga hoko ia ʻi he kāingalotu Vai ʻo e Moʻui. Ko e malanga hoko ʻo Keti. ʻO Keti, ko e sekelitali lahi ia ʻa e siasi. ʻI ai e fānau ko eni ʻe toko nima, ʻa Semisi Maʻu, ʻUtukalongalu, Keleti mo Siaosi. Pea ko e siʻisiʻi taha ʻa Ketelina, ʻa Leiana, Kesula, Tapueluelu. Mahino kiate au ko e kiʻi taʻahine siʻisiʻi taha eni ʻi he fāmili. Moʻui meaʻi hono kotoa pē ʻa e siʻi taha. Ko e ʻofaʻanga ia ʻo e fanga tuongaʻane ko eni ʻe toko fā. ʻE pehē ʻe tamai mo e faʻē ko ē. ʻOku talanoa atu ʻi he tamai ko ē mo e faʻē ko ē, ko e makatuliki ia ʻo e kāingalotu Vai ʻo e Moʻui. Hoko mai ʻa Ketelina mei he fāmili, fāmili lotu. Ko e Katelina, ʻoku kei ako pē ʻi he ʻUnivēsiti ʻo ʻAokalani, ko hono malaʻe ko e health science. Ko ʻetau ʻamanaki ia mo ʻetau lotu, ʻoku tau falala kia Katelina, ʻi he ʻaho ʻe kakato ai ʻa ʻene ako ʻi he ʻUnivēsiti ʻo ʻAokalani. ʻOku ou tui, ʻaonga ia maʻa e siasi pea ki he lotu. ʻOku ou fiefia au ʻi heʻenau teu ʻe au e kiʻi veesi Tohi Tapu ke fai ai ʻa hono lotu ʻi hono ʻao. Ka ʻoku ou fiefia, ʻomai pē ʻe Katelina ia ʻene kiʻi veesi. Pea ko e veesi eni ʻa Katelina ʻoku ou lau. Kiʻi taʻahine ko eni ʻoku ʻi ai pē ʻene kiʻi veesi, ʻene hanga lead, guide ʻene moʻui lolotonga e vahaʻa taimi. Ko e hingoa ʻo Katelina, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai pū ia mo kimoutolu hono ʻuhinga. ʻE fakamolemole pē kimoutolu ko eni naʻe fai fakahingoa. Ka ko e kumi ko e hingoa Katelina, ʻuhinga ki he pure, maʻa, maʻa. ʻOku ʻikai ko e maʻa ko ia, ʻuhinga ʻoku mavahe, mavahe, mamaʻo. ʻE nofo tukutukulangi e maʻa ko ia. Ko e maʻa ko ia ʻoku ʻuhinga ai Katelina, ʻoku lotolotoi ʻi he kakai taʻemaʻa. ʻE loto ai ʻa e maʻa ko ia. Ko e fakakaukau ia ʻa Katelina. Ko e fakakaukau ia ʻo e lea ko eni, ko e katosi fakaKalisi. ʻA e katosi ʻoku ʻuhinga ko e māʻoniʻoni. Ko e māʻoniʻoni, ko kimoutolu ʻoku meʻa ʻi heʻetau feilaulau fakatonga. Naʻe hanga ʻe he taha feilaulau ʻo vaheʻi ʻene konga mahala, vaheʻi mavahe, ʻe tuku ē e konga mahala ko ē ʻi heʻene fakaafe mo ʻene feilaulau, ke ne hanga ʻo fakaʻilonga ʻa ʻene kiʻi puaka hūfanga he fakatapu, ʻe vaheʻi mei he toenga ko ē, koeʻuhi ko ʻene feilaulau. Ko e fakakaukau ia ko ē Katelina. Ko e maʻa, māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga māʻoniʻoni ko ia ʻoku toe mavahe ia mei he feituʻu. In the community. She stay in the community. Stay with us. ʻA e ʻuhinga maʻa Katelina. ʻI he fakakaukau mo e kumi ko ē ʻa e ʻuhinga Katelina. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻa e hingoa. Koeʻuhi he ʻoku ou sio ko ē ki he fakakaukau he toe ʻomai ʻe Katelina ʻa ʻene veesi ʻo e fai atu. Koeʻuhi ko e faʻahinga maʻa ko ia, ko e faʻahinga katosi, ko e māʻoniʻoni. Ko e meʻa ia naʻe fai ʻe Sīsū. Ko e hifo e tangata māʻoniʻoni, tangata maʻa, ʻo ʻai kakano ka ko e meʻa angahala ʻi he tangata. Katelina, maʻa, lolotonga ko e kakai ʻuli mo e efu kitautolu ʻi heʻene fakatupu. ʻOku ʻafio ʻa ʻImanuela ʻa Sīsū Kalaisi. Pure, maʻa ʻi heʻetau moʻui. Ko e ʻAliana, ko hono fakakaukau, ko e popularity. ʻOku tau sio ki he fehokotaki mei lelei Katelina mo e ʻAliana, popularity. ʻA ia ʻoku tau sio ko e pride. ʻA e fakakaukau ko e kiʻi hingoa ko ē. ʻOku talamai kiate au ʻe fakahingoa ʻaki e kau tama ko ē, ko Malakai mo e fānau ʻa Katelina. faiva, Tapueluelu. Mou meaʻi kotoa pē Tapueluelu. Ko e tapu tukulolo. ʻOku ʻikai tukulolo ia. Pea ʻoku ou lau atu ko ē ʻene kiʻi veesi. ʻOku ʻikai ha manavahē ʻi he ʻofa. Kae kehe, ko e ʻofa haohaoa ʻoku ne kapusi e manavahē. He ʻoku ʻi ai e tautea ʻi he manavahē. Ka ko ia ʻoku manavahē, kuo teʻeki fakahaohaoaʻi ʻi he ʻofa. ʻOku tau ʻofa ʻe kitautolu, koeʻuhi naʻe tomuʻa ʻofa mai ʻa ʻEne ʻAfio kiate kitautolu. For those who don't speak in Tongan, I have to highlight my message about the significance of the text in relation with Katerina journey from her mother womb till today. The Apostle John tell us how to cast fear out of our lives. John wants to help us enjoy confidence before God. He does not want us to be paralyzed or depressed by fear of judgment. Katerina, may God be with you, and the Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord his countenance upon you and give you peace. Ko e ʻofa ʻoku ne kapusi ʻa e manavahē mei heʻetau moʻui. Mahuʻinga ke tau tokangaʻi e kiʻi veesi ʻoku ʻomai ʻe Katerina maʻa kitautolu ʻi he hoʻatā ko eni. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa te ne kapusi ʻa e manavahē, ko e ʻofa taʻataʻa pē ʻa e ʻOtua. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ia ʻe ʻi ai haʻane ʻofa te ne lava kapusi ʻa e manavahē, siokita, ʻulupupula, ko e meʻa kotoa, angaʻuli kotoa pē ʻi heʻetau moʻui. Ko e ʻofa pē ʻa e ʻOtua. Faʻahinga ʻofa ia naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e ʻIpiseli ʻa Sione. ʻOfa ia naʻe fekau ʻe Sīsū ʻaki ʻa hono kakai ke nau kātaki ʻaki hono fakatangaʻi kinautolu, maluʻi ʻenau tui, pea mo ʻenau ʻofa ki honau ʻOtua. ʻOfa ia naʻe ui ʻe he kau Hepelū ko e hesed. Hesed, ko e mahulu ko ē ʻofa ʻa e kau Hepelū, ʻoku nau ʻilo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku moʻui e ʻofa ko ia, pea ʻoku ngāue mai. Ngāue mai kiate kitautolu. Ko e ʻofa ia ʻoku ui ʻe he kau Kalisi ko e ʻofa fakaʻakapē, unconditional love. Ko e faʻahinga ʻofa ko ia ʻoku ʻikai makatuʻunga ia ʻi ha meʻa. ʻIkai makatuʻunga ia ʻi ha meʻa ʻi he ʻofa. ʻOku ʻi ai ko e friend, naʻe ʻofa mai ē, naʻa ke ʻofa tatau ki ai. ʻOfa ko ia naʻe ʻikai makatuʻunga ia lolotonga e angahala ʻa e tangata mo māmani. Naʻe ʻofa ʻaki mai ʻe he ʻOtua, naʻa ne foaki ʻa hono ʻAlo naʻe taha tokoua, ʻofa mai ʻa e ʻunivēsi ko eni. Naʻe līʻoa, ʻafeitaulalo, laku mai. ʻOfa ko ia naʻa ne maluʻi mo tokangaʻi hoʻo moʻui, Katerina. ʻOfa ko ia ʻoku ʻikai tangi ke ongoongo, ka faʻa kātaki mo angamoʻomoʻo. ʻOfa ko ia ʻoku ʻikai ke meheka ʻaki, ʻoku tatau ʻi he meʻa kotoa pē, ʻapiʻapi. ʻEtau ngaahi moʻui mo ʻetau manavahē. Meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e ʻofa ʻi he veesi, ʻofa tōmuʻa mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Katerina, ko e ʻunivēsiti, ʻoku tokolahi ʻaupito ai ʻa e fānau ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu naʻe tomuʻa ʻofa mai ʻa e ʻOtua maʻatautolu. Ko e faingamālie ʻo ʻetau moʻui, teʻeki ke hū koe ki he ʻunivēsiti, teʻeki ke ʻalu koe ki he feituʻu, ʻoku muʻomuʻa ʻa e ʻofa ko ia kiate koe. ʻOku muʻomuʻa ʻa Sīsū kiate koe. Pea ko e fakakaukau ia ʻo e kiʻi veesi kuo ke ʻomai maʻatautolu. Mālie ko ia ʻa e tomuʻa ʻofa ʻa e ʻOtua. Teʻeki ke hoko mai mei he manava ʻa hoʻo faʻē, kuo muʻomuʻa ʻa e ʻOtua kiate koe. Mālie ko e ʻofa ko ia ʻoku ʻikai fakangatangata, ʻoku tatau ʻi ha taha. Mau heni kotoa, ke mau salute atu maʻau Katerina, tauange ke hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tāpuekina koe. Ke tāpuekina mai koe ʻe Sihova mo ne tauhi koe. Fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga kiate koe mo ʻene ʻaloʻofa. Hangai fofonga mai ʻa Sihova kiate koe mo ne ʻatu mai melino. ʻĒmeni. 540 e himi, fakataulotu. ʻOi au ʻa e kelesi faʻa tolonga, tui mo ʻamanaki. ʻA e hulu atu pē ʻa ʻofa he tolu ni fungani. ʻIo, pea neongo e hosiki, tui ki he hiki moʻui. ʻA e ʻaonga pē kotoa ke viki, ka ʻikai maʻu ha ʻofa. ʻOfa ʻoku faʻa kātaki mo angamokomoko. ʻIkai ke ne kaʻatu, tangi ke ongo. Pea ne langilangiʻia ʻa ʻofa tuʻukimuʻa. He ko e ʻOtua ʻoku ʻofa ia talu mei muʻa ʻi muʻa. Veesi fakaʻosi. Naʻa mo e meʻa te mau lea atu ʻaki. Naʻa mo e meʻa ʻoku mau fakakaukau ki ai, ki homau ʻalunga, ki homau kahaʻu. Toka lingolingo ʻAfio ai ʻa e ʻAfiona. ʻOku misiteli taumamaʻo ʻa e ʻAfiona. Pea ko hoʻo taumamaʻo naʻe ʻikai malava ʻe ha tangata ke fua fakamatalaʻi ho lahi pe ko ho māfimafi. Mahino ai kiate kimautolu, ko koe he ʻaneafi, ko koe ai pē ʻi he ʻaho ni, pea ko koe ai pē ʻi he kahaʻu. ʻOku ke aoniu, fakaleveleva, ʻe ʻikai puli ha taha mei he fofonga ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau talanoa atu mei he feituʻu laʻā ko eni. Toka ʻAfio ai ʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ko e moʻui ko eni, siʻi kaunanga ko eni ko Petelina, ʻoku ʻikai puli ia mei he fofonga ʻo ʻemau Tamai. Taʻe ke ke hoko ko e Tamai tauhi kuonga, he ʻoku mahino kiate kimautolu, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha ʻe tatau ke kākunga pea mo ʻemau Tamai. Tamai fai manavaʻofa. Tamai ʻoku aʻu mai kiate kimautolu. Tamai ʻoku ne faitonia homau ʻalunga mo homau founga. Fiefia ai ke fakamālō atu. ʻOku ke ʻImanuela ʻi homau haʻapaʻanga. Ke fai ʻa homau fakamālō mo fakafetaʻi. Mālō e ʻofa kiate kimautolu. Mālō e tauhi. Mahino kiate kimautolu he efiafi ni, naʻa mau mohe kotoa pē. Ko koe tokotaha pē ʻoku ʻikai puli pe mohe ha taimi. ʻOku moʻoni pē ko e kakai ʻo ʻIsileli. Naʻe ʻikai pē te ke mohe koe pe te ke puli ha taimi. Ko ho fofonga ʻoku ke ʻāpioleʻofa ʻa e taha kotoa pē. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau ʻalu kau mai, Sēmisi mo ʻŌkete mo e fānau, mo e siasi, mo e ongo fāmili, ka mautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni, mo e poupou atu Petelina, mo ʻene ikuna, hono taʻu 24 ʻi he ʻaho ni. Mālō e tauhi. Mālō e ʻofa. Fakahaohaoa siʻene moʻui. ʻE fiefia ai ʻa Sēmisi mo ʻŌkete. Ke he fānau fakatokangaʻi ʻa Petelina. Fiefia ai e kau mehitanga. Fiefia ai e fāmili he mate. Fiefia ai e fonua tā. Kau mai e kāingalotu ʻa e moʻui. Mahino kiate kimautolu, tau ʻofa pē. ʻEiki, mau hanga atu kiate koe. Koeʻuhi ko koe ke fai ʻa hono maluʻi. Maluʻi siʻene moʻui, ʻa hono ngaahi hala. ʻE ʻAfio, e fonua hau ko eni ʻoku mau nofo ai. Fonu ʻa hono ngaahi faingataʻa. Tautefito ki he tēvolo, kae ʻumaʻā ʻene failifia, mo ʻene haʻao holo ʻo kumi e fānau ʻe toe nevea. Fakafetaʻi ko ʻemau laumālie, ʻOtua ʻofa, ʻAfiona. Pea ko ʻemau ui ia kiate koe. Fakamolemole tauhi, ʻo ke fakamalumalu ʻa Petelina. ʻOmi ha ngaahi taʻu maʻana. Fakaʻosi ʻaki ʻene ako, ʻa hono ʻalunga, mau foaki atu maʻa e ʻAfiona. Fakamolemole muʻomuʻa, muimui, tafaʻaki mo tafaʻaki. Leʻohi. Fakamalumalu ko ia ʻoku mahino kiate kimautolu. ʻE ʻikai toe lava ha tangata ʻo tau pea mo e ngāue ʻoku fai kiate kitautolu. Tāpuekina ʻa Fahu, ʻulumotuʻa, pea mo e fāmili hono kotoa. ʻOku mau fiefia ʻi hoʻo tauhi. Mau hakahaka, mau fiefia. Ko e mahino kiate kimautolu, tauhi lelei ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, mau hanga ʻo foaki atu homau ngaahi moʻui, fakataha mo Katerina, ʻi he ʻaho koloa ko eni. Fai ʻaki hoʻo ngāue. Ke ke nofo ai pē ko homau ʻOtua, ko homau Tamai. Nofo fakaongo ai ki he fānau. Meʻa mo e ʻikai tā kimautolu. ʻE tufi hamomo mei he tēpile maha ʻo e ʻAfiona. Mau lotu kole kātoa ʻi he ʻaho ni, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻEiki, ko e ʻofa ʻakau, ko e moana loloto. ʻE ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahala. ʻEku ʻufiʻufi, ʻeku kovi kotoa. Kapau ʻe ngalo hifo au ki he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻeku tui ki he Tamai ʻo e ʻOtua. Hami. Ko u kole ke tau hoko atu pē, ke u kole kia Penisimani Tapueluelu ke tuʻu hake ʻo fai ʻetau kiʻi lea talitali. Mālō. Kole pē muʻa ke u toitoi atu pē ʻi he hūfanga he fakatapu ʻa e taki faifekau maʻatautolu he ʻaho ni. Fakatapu atu heni ki he ongo fāmili, fāmili faʻē ʻo Keti pehē foki kia Seini, pehē ki he faʻē fakaʻofoʻofa ko eni ko Vea. Vea, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe he ʻaho ni. Fakatapu foki heni ki he fāmili ʻo Sēmisi. Fakamolemole pē kau kiʻi hanga ʻo fakahoko atu ʻi he houa ni. Ko hoku hingoa ko Penisimani Pālauni Maʻu Tapueluelu. Ko ia ʻoku tuku atu ke mahino, ko e faʻahinga ena ko ʻene hanga ʻo laveʻi mai hoku hingoa. Ko e lahi taha au he fānau ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Sēmisi. Naʻe tamaioʻeiki naʻe lahi ʻia mautolu ko ʻUtu Kalonalo, kuo ne mālōlō atu, pea ko au eni ʻoku lahi he fāmili. Fakatapu atu heni ki he kau faifekau kotoa pē. Fakatapu heni ki he tangataʻeiki faifekau ʻa e ʻaho. Fiefia lahi e moʻui he ʻaho ni. ʻI heʻetau langilangiʻia pea tau Kalaisiʻia he ʻaho ni, folofola kuo tuku ʻe he faifekau ʻo tau lotolotonga. Tau tufi taufitongi ai ʻi he ʻofa lahi faufaua pehē ʻa e ʻOtua naʻe fai ki māmani ko eni ʻoku tau fononga ai he ʻaho ni. ʻOfa lahi atu he houa ko eni kiate kimoutolu kotoa pē, ngaahi fāmili, Solo, ʻa ko e vūlangi ʻoku tau ʻi heni he houa ko eni. Ko e tuʻunga ʻetau ʻi heni, koeʻuhi ko e ʻofefine ko eni, Ketilina Tapueluelu. ʻIkai ke u laveʻi ʻe au e konga ʻi loto ʻoku fakapālangi ia, ʻikai te u ʻilo au e lea fakapālangi. Ka ʻoku ou fiefia pē he ʻaho ni, ʻi he fakamālō atu he ʻaho ni. Fakamālō ki he Solo mo e vūlangi kotoa pē ʻoku tau ʻi heni, ngaahi fāmili, ngaahi maheni, ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni koeʻuhi ko e kaunanga ko eni. Ketilina, ʻikai ke ʻi ai haʻamau meʻaʻofa mo e fāmili. Tuku pē muʻa ke u toʻotoʻo mai Saame 23 veesi 1. Tuku pē Sihova ke hoko ko ho tauhi mo fakaaue e hala fononga faingataʻa ʻoku ke fononga ai. Neongo ʻoku ke aʻu ki he uo taha taʻu, ka ʻoku ke tuʻu he tauʻatāina moʻui. Puke ʻa Sihova, hoko pē ia ko ho tauhi. Koeʻuhi ko e hala fononga ʻoku ke fononga ai ʻoku faingataʻa. Mo e lau ʻa Saame ʻa Molitoni, 409, veesi 3, fakatātā e laumālie ʻe 10 e hala. Ke ʻilo e hala ʻoku fou ai, 10, 11, 12. Ka ʻoku ou kole he houa ko eni mo e ongo fāmili, puke pē ʻa Sīsū ko ia pē ho tauhi. Puke pē ʻa Sīsū ko ia e tauhi ʻi he hala fononga faingataʻa ʻoku fonongaʻia ai. Neongo ʻoku ke aʻusia. Fakamālō foki ia ko e tauhi e palōmesi ʻa e tamai mo e faʻē, fāmili ʻo fāmili ʻoku aʻusia ai ʻa e fuʻu taʻu lahi ko eni he ʻaho ni. Pea ke fakamālō foki. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene tauhi ʻoku fai. Neongo pē tauhi ʻa e tamai mo e faʻē, ka ko e fungani hake, ko e tauhi ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku fai maʻu moʻui. Pea ke hale feʻunga, fakamālō atu kiate kimoutolu he ʻaho ko eni, pea tau pē ke tau maʻu ha moʻui fiefia ʻi he ʻaho ni, pea mo ha nonga he ʻaho ko eni. ʻOtua ʻEiki ʻofa atu. Mālō. Mālō ʻaupito, Peni Tapueluelu. Tau hoko leva ki he tuʻunga puhi kehekehe, ʻe ouau e kehekehe, mo e foaki e kī ʻa Katilina Kesla Tapueluelu. Mālō. Okay. Kimuʻa tama Fasi DJ, ko e ʻaho ko eni ke tau ʻaho fiefia. ʻOtua, tapu pea mo e ʻOtua, ʻAfio ki he ʻAfio ʻo Tonga. Tuku muʻa ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu, ʻosi fakatapua, kamataʻanga ʻo e ouau ʻo e ʻaho ko eni. ʻE muʻa mo e motuʻa ʻo e ʻOtua ko eni, kakato e fatongia ko eni. Fefine ko eni ko Katumina, ʻAliana, Esela, Kapu ʻEluʻelu, ʻOsia, ʻAho, mo Fulumata. ʻOku ou fakamālō pē ki he ʻOtua, ʻi heʻene ngāueʻaki ʻa e mokete, fakafofongaʻi e tauhi ʻo e fefine. ʻOku ou fakamālō lahi kia Katumina, Talafua kakato, ʻaho ne kamata ai hono fanauʻi, aʻusia e makamai mo e mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Fiefia lahi ʻi he ngāue fakataha, kau ngāue, kātoanga ʻi he makamai ko eni ʻo e fefine, ʻaho fakafiefia kiate au, ʻaho mahuʻinga. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou ʻoatu atu ai e kī, fakafofongaʻi e tauʻatāina ʻo hotau sino ʻo māmani, ʻi he ʻao ʻo e fili ko ia, ʻoku ou fakamafai ia he ʻaho ni, maʻu e tauʻatāina ko ia, ʻo e ʻofa lahi atu kiate koe, ko e mokete, ʻoku ke totolahi pē ke tauhi koe, kapau ʻoku ʻi ai ha fakakaukau, ʻoku fiefia pē ki ai, ko e fakakātoa, ko e kī ko eni ke ʻoatu, ia fakamanatu, ʻo tauʻatāina, fefine, mālō, mālō. Ko e meʻaʻofa ʻe taha, ko e meʻaʻofa mahuʻinga ē, kiate kimaua, ko e fāmili, ko e kī mahuʻinga ē, ko e kī ia, ko e sino, ko e ʻatamai, ko e kī ko ia, tō pē mei ho loto, ʻave ki he ʻOtua. Fakatauange, ngāue ʻaupito. ʻAi pē ki he folofola ʻo e Ko e kakau atu ʻa e ʻaho ni, ko e Saame 23, Saame tauhi ʻa e fāmili. Kau ia Sihova ʻi he kosima, Saame 23 pē veesi hono 4. ʻIo, te u fononga ʻi he teleʻa ʻo e mate ʻa mate, kae te u manavahē ʻi he kovi, he ko koe ʻoku feohi. Sai, kae fakaʻosi e meʻa. Sai, kae fakaʻosi. u kole pē ki he faifekau ke tuʻu hake ʻo fai ʻetau lotu ki he meʻakai. Mālō. Kole atu ki he pulotuʻi ʻo Matāuhili, kainanga ʻa e ʻEiki, fānau, tāpuaki ʻo fānau. ʻOtua Māfimafi, tuē ʻa e kalangalu ʻi he vini. Lolo hala e valu. Kau mā hono mātanga. Tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona, Maketelina. ʻOku fiefia naʻa hake ki he langi kuo tau, mo pata he lā kuo tuʻu. Kau mei hikitanga, kau mai ʻulumotuʻa, fānau, kotoa pē, ʻEletā Sēmisi, mo Mokete. ʻA e ongo setuata, ko e kāingalotu ʻa e moʻui. ʻA e ongo fāmili, ʻe fiefia ke fakamālō atu. ʻA e tauhi. Mālō e tauhi ʻofa kuo fai Maketelina, ʻo ne ikuna hono ʻaho. Ko e fiefia ko e meʻa ia ʻa e ʻAfiona. Ko e mau hanga atu ko koe, ko e teuteu he fāmili, ʻa e meʻatokoni ko ē. Ko e kakau, ko e pupuha. Ka ko e mau lotu ko ē ke liliu e mānava. Ka liliu e pupuha ko eni ko e fuʻu moʻui maʻa kimautolu. Ka ʻilo ʻa hoʻo ʻEiki, ʻe tuku ke mau mama. Fakamālohiʻi ʻaki homau sino. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ko eni ka mai ka kona. Kole kātoa ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō Siosaia, ʻikai ko ava e pafei, ko e tau kamata tau kai. Ko e te tau laine pē, tau ʻalu pē mei he tēpile ko ē ʻi mui mo e tēpile ko ē hokohoko ai pē ʻi ai tau kai. Kātaki pē DJ ʻo tā mai tau fasi ka tau kamata e tau kai. Mālō. Testing one. Kātaki fakamolemole, ʻa e tau laine ko eni ʻoku kiu atu. Kātaki ʻalā, ko e kiʻi kole. Toʻo fakatōtō pē pea ke meʻa mai kae hoko atu e lōloa e tau laine. Ko e kole pē ia mei he tēpile ko ē, kātaki ʻalā, toʻo pē, ʻoku lahi e Sai, mālō, ko e tau lele hokohoko pē ʻetau polokalama, tau tuli pē taimi, ka tau continue with the eating, but we'll still run our program. Ko e kole atu pē ke tau hoko ki he polokalama ʻa e lea mei he fāmili. Ko e kole atu pē ki he fāmili tamai, ko e kole atu kia Mate ke fai ha kiʻi lea fakafofonga e fāmili tamai ʻa Katulina Kesla Tapueluelu. Mālō. Mālō ʻaupito, MC. Kole pē ke fakatulou atu. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lolotonga. Tapu ki he tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi ʻUlukālala, tapu mo houʻeiki, makapuna houʻeiki, tapu mo e tangataʻeiki faifekau, ʻapaʻolunga Tonga. Tapu makehe heni, taʻahine ko Petuina Tapueluelu, ʻa ia ko hono fakatahatahaʻi kitautolu ko eni, ko ʻene hokosia hono taʻu 21. Tapu atu ki he ngaahi fofongaʻi tamai, ngaahi fofongaʻi faʻē, kau fakataha ʻi he malumalu ʻo e fale ko ē, ʻi he malaʻe ko ē, hokosia hono taʻu 21. Tuku pē muʻa ke u kiʻi talanoa kiate au. Ko hoku hingoa ko Māteni Tapueluelu. Ko Sēmisi Tapueluelu haʻana Petuina he ʻaho ni ʻoku tau kātoanga hono taʻu 21. Ko Sēmisi ko ʻene tamai ko Siana ko Pusi. Pea ko Pusi ko ʻene tamai ko Siana ko Sēmisi. Siʻi ʻene tamai ʻi he tamai ʻa Pusi. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e kau ulumotuʻa, ʻoku ʻikai ke nau hele, ka ʻoku fakafofonga pē ʻa e fāmili tamai ʻa Petuina. Ko kimautolu Tapueluelu, ko homau taki ko Pilinisi ʻUlukālala. Ko ia ʻoku pule ki he haʻa Tapueluelu kotoa. ʻA ia hanau kātoanga, ʻa ia hanau pangai he mamahi, ʻa ia hanau fiemaʻu ke mau nofo he tapu, meʻa kātoa. Ko ia ʻoku pule ki he mau. ʻOku tau heni, ʻe tau kau fakataha ʻi hono kātoanga ʻi he taʻu ʻosia, ʻi he taʻu 21. Ko e meʻa lahi. Ko e hala fononga ia ʻoku faingataʻa ai. ʻO ne fai e siofaki, e fakatoka ki ʻulu, e lotua, e fai hono tāpuaki, fai hono ʻaukai, ke hokosia ʻa e ʻaho ko ē ʻoku tau fiefia ai. ʻOatu ʻa e fakamālō ki he fāmili, ʻe kimoutolu kotoa pē, meʻa mai he ʻaho ko ē, tau kau fakataha ʻi he kātoanga fiefia. Mālō faifekau, fai tāpuekina ʻa e ʻaho. Fakamālō ki he meʻa kotoa. Mālō kiate kinautolu, fai e fakafofonga vela ʻa e ʻaho ko ē. Fakamālō ki he kau fānau. Tau aʻusia he ʻaho ko eni, fineʻeiki ʻo ʻetau kui, ʻo ne taʻu 97. Meʻaʻofa mahuʻinga ʻa e ʻOtua ke tau kau fakataha mo naua. Ko ia ha lea feʻunga, ʻe moʻua, ʻe fāmili, ko e fakamālō, tau ake, ʻi mo maʻu ʻa e kelesi ʻa e ʻEiki, ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē, ʻi mo fai, ʻi mo ngaahi fāmili. Fāmili ʻa kimoutolu, ʻe leva e māmā. Mālō, Pateni, Manuel, te u kole atu kia, ʻe fakafofonga e fāmili faʻē, ʻe meʻa mai ʻo fai ʻa e lea. Fakafofonga Katerina Pesla, Katerina, mālō. Ki fatongia ko eni. Kimuʻa pea ke fakahoko fatongia, fakamolemole atu pē ki he fāmili tamai ʻa ʻEiki. ʻIlo ko e, ʻa ia ko e Vaʻakehe, tuʻu pē ʻi he talangofua. Ko e fakahoko atu pē ko Punoa, ko Kasimena Paea. Ko e ʻAketonga ʻo Keti. Ko e Kuita ʻo Keti. Ko e Sefini, Punoa ko Fangufangū. Ka ko e Kuita ʻaʻaku, ko hono hingoa ko Kelepueli. Ko e fānau ko eni naʻa nau toko fā tangata, kae toko taha fefine ʻa ia ko e kui ʻa ʻOketi, ko Fangufangū. Ka ko e kui, ko ia naʻe lahi taha. Ka kimuʻa pē ke lea ko e moʻui ko e fai pē ʻi he talangofua, ko e ʻuhinga ko e fatongia ko e toʻonga pala, ko e fakamolemole. Ko e anga ia ʻetau nofo, pau pē ke talangofua. Ka ko e, ke ke anga, ko e ʻuhinga ia. Ka uē, meʻa pē ʻoku te anga ki ai. Ko e kaka ne foʻi meʻa fakakaukau. Ē. Ka meʻa ʻoku kau ki he fāmili ko e ʻilo, ko e fāmili lelei eni, lava ta ʻo ke to maʻu foki kia Semisi Tapueluelu. Ko e ʻilo, ko e fatongia faingataʻa ʻoku tuʻu ai, ka ko e kiʻi talanoa fakatuʻa pē, naʻe teu ai pē pē ʻo ke tuʻunga naʻa mahinoʻi pē, toe tala mai pē ʻo ke pea ʻo ke noa. Ka ʻi he uike kuo ʻosi, pau ki ai ʻeku hiva ko eni mo hiva mai. Christian First Funeral. Mālō. Mālō, mālō ka tau hoko atu. Kātaki ko e kiʻi taʻunga ke hoko atu ko e kiʻi taʻunga ia ʻa e taʻahine birthday ʻo e ʻaho. Ka ʻoku ou kole atu ki he kau taki mai e kiʻi taʻahine birthday. Ka Kae lele ʻetau polokalama. Ko ʻetau polokalama, ko e fie haʻu ʻo ʻai ha tālunga, fakahoko mai pē kiate au. Ko e tau lele pē taimi, ko e fale ʻo tuku e ono. Ka tau tulituli pē taimi, ka tau ʻalu mei ai. Mālō. Mālō. Hangē ko ia naʻe fakalea ʻe Kapuni, ko koe ʻoku ʻikai haʻo tālunga, fakavavevave mai fakahā Kapuni Loa, ko e ʻuhinga ʻoku vave ʻetau taimi, tau ʻosi pē mei heni he ono. Ko e ʻosi pē mei he tālunga, hoko e tālunga, hoko e tālunga, hoko e tālunga, ka tau mātuku, ē? Sai, ko e tālunga naʻe fakahoko ʻoku tau hoko atu ki ai. Mo toʻotoʻo mai ke vave, he ʻikai ko Felemea mo Maimalo. He. Mo lava mai, kātaki. Māsina, haʻu ʻo toʻo atu e meʻa ʻe fahu. Māsina, haʻu ʻo toʻo atu e koloa ʻe fahu, kātaki. Maʻu, mo Kele, mo Kaisini ke toʻo mai e meʻa. Sai, ko e tālunga ʻoku tau hoko ki ai, ko e tālunga ia ʻa e fahu, Penina ʻOfinoa. Pea ko hono kiʻi mokopuna lalahi pē eni, ko ʻAnaline ʻOfanoa, pea ko ʻAinise Kesaia Seini ʻOfanoa. Ko e hingoa ia ʻo e ongo tamaiki. Pea ʻoku teʻeki ke fakahoko ʻa e kiʻi fatongia ni, ʻoku ou tokatoka fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻofa mo e tauhi kuo fai mai ʻetau moʻui, tau aʻusia ʻa e fakakoloa ko eni. Tau fiefia kotoa pē, fakatahatahaʻi kitautolu ʻe Ketulina ʻi he ʻaho ko eni. Ko Ketulina foki, ko e kiʻi pele ia ʻa Penina. Penina ʻoku ʻofa kākā pē ia Ketulina. Pea ʻomai e tamai ʻa Ketulina, ko e siʻisiʻi taha ia ʻia mautolu. Ketulina, ʻikai ha meʻa ia ʻe maʻu ʻi he fahu. Ko e fahu, ko e finemotuʻa masiva ʻaoʻao, ko e male. Ka fiefia pē ia he ʻaho ko eni ke haʻu ke fakakakato hono fatongia kia koe. Ko e tuʻunga ʻa e kiʻi tauʻolunga ʻa e fahu, ko e fala uangokumi, ʻaofi ʻaki ʻa e ngatu launima, ʻi ai mo e katoteu, tō ʻaki e kie Tonga fatu fā, pea ʻoku ʻi ai mo hono kiʻi meʻa papālangi. Ko hono tekiteki, ko e kiʻi tola pē ʻe 2000. Ketulina, ʻikai ha meʻa ʻe maʻu ʻo fahu, ko e kiʻi lele pē ke ʻoatu ke fai ʻaki hoʻo kiʻi fakalaulaunoa ke talitali ʻaki ho kaumeʻa ʻene aʻu atu. Tuʻa ʻeiki ʻofa atu. Ko e anga ʻetau tālunga ʻe pehē ni. ʻE ʻuluaki kole atu, ʻe taaʻi ʻetau tālunga. Pea ʻe kole atu, ʻikai fiemaʻu fakapale. Tuku ange muʻa ʻetau ʻolunga, ke tau ʻolunga ʻo e kiʻi tamaiki. Pea ko e ʻosi ko ia hono taaʻi, tālunga ua, pea toki taaʻi mai tālunga hono ua, pea tau I'm too young. I love you, Nina. Kole atu ki he DJ, ʻai mai ʻetau fasi, ē? Kātaki mai ʻa e fefine, ʻEti, ʻEti, ʻEti mai ki he meʻa ko eni. Testing, testing. Tau foefoeloa ke folau tamaʻanga. Ko e kelesi faifio, ko e ʻauʻauʻanga. ʻIo, ke tō ai ʻa e vai ke tau manava, fakavaʻi naʻa kele he ʻoku maʻu. Pea fakalauʻi ʻa e ngaahi ʻaho, ki ha ongoongo ʻo fakakau e ʻOtua. Ko ha konisēnisi ke fakakau, ko e nani ʻo fakakau. Ko tau tolona ʻi he Ko ngāue talavou, ʻe fai ʻo e moʻui, kiʻi mangamanga māmālie mai pē, ʻe te u pehē māmālie atu pē, ʻe te u fai ʻetau Fakalahi ki he ʻOtua. ʻOfa mo e fai maʻatautolu, ʻatā ʻa e ʻofefine ko eni. Tau kātoa mai ai ke fai e kātoanga ʻo fakafetaʻi. Ko e efiafi ni, ua e tuʻunga ko ē ʻoku ou ai. Ko e fakafofonga ʻa e Siasi Vai ʻo e Moʻui, he talamonū kia Kepu. Ka ko hono ua, ʻi heni ʻa e tapa, pea mo e tokoni, ʻa e Potungāue Talavou ʻa Vai ʻo e Moʻui, ke fai ha tauʻolunga fakafiefia. Koeʻuhi ko e ikuna ka fakafai ke pino ʻa e taʻu ʻe 21. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, fononga ko eni ʻa e ʻofefine ko eni ʻe ʻikai hangē faingataʻa e hala fononga. Ka ʻoku ou fakafetaʻi he naʻe ʻi ai e ʻOtua, naʻe pohomuʻa he fononga naʻe fai. Neongo naʻe ʻi ai e ngaahi matangi naʻe tō lahi hake. Pea naʻe fasi funga fasi e ngaahi peau tā ʻo taimi. Kae fakafetaʻi lahi. Naʻa ne fakalaolao ʻa e kula. Naʻa ne vaea e ngaahi faingataʻa. Kae fakaʻaʻa ai e ʻofefine ko eni ki he ʻaho ni, pea mo hono mahuʻinga. Fōtunga pē ʻo e tuʻunga, fanongo ki he ʻuhinga ko e hingoa Kepulino ko e maʻa. Pea ʻoku ou fili e Saame 119 veesi ʻe ʻi ai. ʻAtu ʻaki ʻemau pōpoaki talamonū. Ka mei he ʻato ko Vai ʻo e Moʻui. Kepulino. ʻI he talanoa ko ē ʻoku fai ʻe he Saame. Talanoa ʻilonga ha taha ʻoku ne tauhi ʻene folofola ʻo maʻa. Meʻa kotoa pē he moʻui, ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku hā mei ai ʻa hono finangalo, ko e maʻaʻanga ia e fononga ʻo e talavou ʻo e finemui, ʻi he hala fononga ʻo e taimi. Mau ʻi heni ke mau fai atu e talamonū ko eni kiate koe. Koeʻuhi ko e akoako ʻo e talangofua ʻi he taʻu 21. ʻOku ke kei ʻapi pē ʻi he tafaʻaki sēvisi mei he pōketi. Kei fakakakato pē polokalama ako. ʻOku ʻi ai e matangi tō takutaku funga e fonua ʻi he loto. ʻOku ʻikai ko e kōviti 19 ia. Ko e maʻu e kava mālohi tapu. Pea mo e faitoʻo konatapu. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he fakatapu. Ko e feʻauaki. Ko e meʻa ia ʻoku tō takutaku. Pea ko e mahaki ia ʻoku ne fakaʻau ʻa ʻetau fānau. Pea ko e Saame 119, ko e veesi naʻa ku ʻoatu ʻaki ʻemau talamonū. Ko e maʻaʻanga ia ʻo e talavou, mo e finemui, ʻoku ne tauhi ia ke ʻoua ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Pehē ʻemau talamonū atu kiate koe, pea mei he siasi. Fakataha mo ia, ʻi heni ʻa e fine fakataha, ʻa e fine. Pea mo e taki ʻo e Potungāue Talavou. Mālō, mālō, mālō. Tau ʻoku ke tālunga hoko. Kātaki pē fakamolemole ke lele taimi, tau fakavavevave pē, tau tuʻu ʻi he ono, ē. Tālunga hoko, Siu. Kātaki kau toki hoko atu ai pē heni fakamolemole. He ʻoku vave taimi, pea ʻoku pehē ni. Katulina, kātaki mai ʻeku tapu, ʻa vale pē ʻosi he taimi ni. Laka mai ai pē ki muʻa fakamolemole. Kātaki ko e kiʻi Excuse me, excuse me, excuse me. ʻUnu ki mui ka ke kau he. Ka ko e ʻuhinga pē fiefia ʻa au ko e taʻu 57 eni, ko e hokosia taʻu 2000, ko e ʻuhinga mei he ʻuhinga. Ka kuo ʻofa mai hoʻo faletātā ko Pelina mei Tahiti. ʻOku makeleta hake ko e fakaʻofa ka ko e ʻuhinga, ko e fakakātoa mo e ʻofa ka ko e misi, mālō e tauhi ko au tauhi ka ke ʻuhinga, ko ia pē mālō. Hello, hello. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu, kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fai haʻaku kiʻi tālunga. ʻOku ʻilo ko au, meimei ngalo ke ke lava hoʻo kiʻi tālunga. Ka ʻoku fakakekei pē ke lava pē haʻaku kiʻi tālunga. Excuse me. Ko e kiʻi taʻahine tauʻolunga. Ko e kiʻi taʻahine ko e kiʻi fakapuna mai pē ʻa e ʻū. Ko e mokopuna eni ʻo Senemisa. Mei Neiafu, ʻa ia ko Senemisa, ʻoku lahi ʻa ka, lahi ʻia Senemisa. Ko Kailai ē mau tupu ai, ʻia Senemisa ē, tupu e kiʻi taʻahine ko eni, pea ʻoku ʻi ai e fanga mokopuna heni ʻa Hipena, ʻoku nau tangutu mai DJ, I see you go. Mei ʻosi mahalo ʻetau tākosi, mei toki tālunga e ua fakaʻula. Mālō, mālō. Kapau ʻoku toe ʻi ai ha talanoa ʻe, ʻoku kei talitali atu pē, ʻo e ʻalu ki he 5:30, ʻo e ka tau fakavavevave pē ʻoku mei tāpuni e fale. Kapau ʻoku ʻi ai ha toe talanoa, fakavavevave pē ʻo meʻa mai ki muʻa taimi. Kātaki, toe pē hūfanga he ngaahi fakatapu kae fai. Ka ʻoku ʻoatu ʻeku fakamolemole, fakaʻikiʻi. Taʻahine birthday. Happy birthday to you. I love you. Fakamolemole atu. ʻI he fakavaivai ko eni. Ko eni pē. Mālō, mālō. Te tau hoko leva ki heʻetau tālunga fakaʻosi.